Un, dus, tres. Adishatz, uei que v'arretròbi entre Biarn e Bigòrra, que soi enas escuderias de Cunhor. Uè, bon, qu'at avetz comprés, que m'i vau au shivau, qu'èi drin paur. Que vau encontrar la mea invitada Margalida Sombrin, la proprietària. Ça-vietz. Adiu Margalida. Adiu Estela. Que va? Que va, e tu? Que va plan. De còp aquiu qu'avem un cercle, a qué serveish? Donc avem un cercle aquiu qu'ei entà lotjar es shivaus, qu'ei eth tribalh, abans de sautar e tot, ah, si, abans de sautar, o medish quand vam pujar, abans de pujar, que tribalham los shivaus en libertat. D'acòrd. E qu'apren aus shivaus los còdis, après, quand seram dessús. E per'mor après, qu'as tanben los joens shivaus qui deves apréner a s'acostumar e tot aquò. Cossí qu'es aquiu tanben? Cossí qu'ei aquiu a la debuta, qu'ei mès petit, que se senteishen en securitat, mès que dens la grana carrièra. D'acòrd. E em pòdes amuishar drin, per'mor aquiu qu'avem los obstacles dens la carrièra, em pòdes amuishar drin quin se passa? Ò, ben que vam anar veire, donc avem cavalièrs, cavalièras a shivau. A shivau. E donc avem mantuns nivèus aciu, tots nivèus. Per'mor que i a los que foncionan per galòp. Ò, deth galòp 1 dinc au 7. Qu'avem cavalièrs qui son sortits en competicion aciu e d'autes qui an començat a la debuta de l'annada. D'acòrd. Donc avem hicat un parcours d'obstacles tà l'entrainament, que son las autos que jo hèi en competicion. Donc, mès qu'ei haut aquiu, jo que hèi un 60 per aciu, que hèi un 30. Aciu que i a, non, aciu que i a 1 mètre 5, 1 mètre 10. D'acòrd. E la roi, que hè 1 mètre 25. E tu, du còp, los concors, que'n hès quant de còps? En sason, aciu, la sason qu'ei acabada. E après, qu'assajam de sortir un còp per mes, au mensh. D'acòrd. Que jo que me'n voi pendent 3 dias. Que cau preparar e puish qu'avem es pròvas sus 3 dias, donc que nos cau drin de temps. Aquò qu'ei un poney o qu'ei un shivau? Qu'ei un poney, qu'ei un poney qui hè los cors taus petits. E aqueste qu'ei? Aqueste qu'ei un anglo-arabe. D'acòrd. Qu'ei un shivau qui a hèt concors complet. Oui. Donc, i a tres espròvas, obstacle, dressatge e cross. Dens las competicions que pòdes aver sonque cross, sonque dressatge? Eth cross tot sol n'existe pas. Qu'ei interessant. Dilhèu que podem anar véder tà preparar un shivau? Ò, ben que vam anar preparar la cavala aciu. Ça-vietz dab nos, que vas embarrassir. Bon, que'm pòdes amuishar, per'mor pas jamei hèit. Donc, que't voi balhar la sèla. Ok. Jo que voi hicar lo tapís e l'amortissor. D'acòrd. E lo cabèstre que s'hica a la fin. Donc, aciu que l'a dejà. Ah oui, d'acòrd. Lo cabèstre que l'a, que i aurà lo hialat a hicar. D'acòrd. Donc, lo tapís, l'amortissor. La sèla. Qu'a las aurelhas en arrèr, qu'ei çò que vòu díser? Ne l'agrada pas de se preparar. Lionel ne t'aima pas. Ei dangerós d'aver un shivau? Non, aver un shivau n'ei pas dangerós. Après, que cau apréner çò qui cau har, mès per exemple, ne s'hicam pas darrèr. Oui, aquò que sabi, que... Ne s'hicam pas darrèr, voilà, que cau har atencion a las aurelhas, quand l'an las aurelhas placadas en darrèr, ne son pas contents. Ouais. Qu'ei curiós, un shivau, que m'arriba. Hèra, e qu'aiman lo contacte dab los òmis, que son shivaus qui son amistosats despuish petits. Bon, que s'èm hicat lo materiau important, lo casco. E adara que vam pujar. Ah, que vam anar pujar. Que vam anar véder la cavala. La bèstia. Que's vam sortir d'aciu. Hòp. E passam l'uelh darrèr. Las mans aciu. Que devi lhevar lo pè? Non, non, non. Las mans aciu. Que vas balhar la cama. Atau. E que vas possar un, dus, tres. dens videogag, qu'ei plan. Allez. Que tà avançar un petit còp dab las camas. Voilà, lhèva las mans, drin. Allez, bona passejada. Tà virar après, que vam escartar, tà anar a dreta, que vam escartar la man dreta. Voilà, hèra plan. E a gaucha, parelh. E après, tà s'estancar, que cau tirar las duas, oh, e hicar drin endarrèr. D'acòrd. La dreta, la dreta. Tira a dreta encòra. Lucas, Lucas! Ah, mes que vas minjar. Cathy, que va demorar a costat de tu, senon que't vam pèrder. Uei, tu, que hè longtemps que hès shivau? Qu'avèi dus ans e miei quand avèm avut la nosta purmèra cavala. Oh. Qu'avèi començat a casa, e puish las escuderias a casa, e après qu'èi pres las escuderias ací. Que soi tota fièra. Donc aciu que'us vam, que vam debarrar, que'us vam estacar, deshèr deths ahèrs. D'acòrd. E Lucas que tornarà a la sua plaça. Lionel, que sas que en hèit qu'ei tròp plan, qu'ei hòrt agradiu e que m'i tornerèi. Bon, adara que'us vam anar dochar e jo que vos disi au còp qui vien sus ÒCtele. Adishatz!